atua I le nei tae au fou, tae au matangofie, ia o le aso foi ua tapena ina ma saunia I le atua mo I tātou o lana whanau. Hallelujah. Ia I le nei tae au matangofie, ia o le aso fitu le nei, o le masina o Februari, ia po le masina luna lua foi le nei tausanga, I le tausanga lua o lua wha. Ia le atua I le nei tae au, ia ua whapena ona tātou toi mafuta, I lunga o le tātou wala leo nei, o le Global Kingdom TV Channel. Hallelujah, ia taitonu, ia o le aso mua foi le nei, ia ua whapena ona toi amatalia I foi, se au nanga mai a te ima ua maritama, ia o le tātou polkalame o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU. Hallelujah, o le tātou polkalame, sa whapena ona amatalia mai I le nā tausanga. Hallelujah, ia ai o le o mai le nei tae au ona o le toe whaauawina, ia po le toe amatalia foi o se au nanga e ala I le whaasoa ina o le upua le atua, o se moli mau foi, o le a foi se mea le ina whai e le atua, I lo o tau soifua, so maua ola, ia o le tātou wala leo le nei, whapena o na wha leo ina ai, le upua le atua, e mai se o se mea lei, o se moli mau, a wae te le lava mea lei, na whai e le atua, ia te tātou, amen, ia o le aso le nei, po le tae au le nei, ia na whai e le atua mo oe mau, ia whapena o na tātou mawai le oli, mawai le fia, e mai se ai a ngalue ai le anganga pai o le atua I totonu ia te tātou, au le whātino ina o le pala auwina ai oe, pala auwina ai au, ma I tātou umalava I le atua, I le nei tae au fou, tae au matangofie, e whaatalofa atu ai, ma whaafeiloa I atu ai, I le paia ma le mamalo se o tātou ainga pele, le Global Kingdom TV le nei tae au, whaatalofa atu ai I le susunga le tātou CEO, ia po le pulea le lunga le nei ala leo, sunga ia pasta mai, ma le Faletua e mai se le nofo alo. Talofa lava I lau sunga pasta mai, so I fua maua ma le langi e mama, ia I le nā tausanga, se ia o mai le nei tae au, ia I whaftai le atua, ia u whapena o na toi taliu, fia mai le whainga malanga, lau sunga ma le Faletua, sa whapena o na ia inisi o fuafuanga whalkale sia, e me se fo I o asia singa I a inga, mau ia le atua, awa sa whapena o na whai malanga whatasima le atua, ia le nei ua tātou toi wheiloa I manuia mai le atua, e hui lava ina iaiva ia le maatui ma le maangao o le whaalave fo I le savadinga. Ia ai le I malumalu ai, e na malumalu lava le tangata o le atua, awa o lo o whapena o na le tu la fo ina I tātou I le atua, whatalo whatu ai ma whawheloa I atua I lau sunga ma whatua, I le tātou polkalame o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU I le nei tae au, whatalo whatu fo I ma whawheloa I atu, I le sunga le whawhengainga, ma le afereti ma le Faletua tise mai se pa ia ma le mamalu o le kale sia le alofa tunoa I le nei tae au, ia o au nanga nei a le FAUGAGANA le MALO ISARAELU, ia le atua, whaftai foi ua whapena o na toi tala ina foi le whaitutoa o le ala leo neo e mese o le malumalu o le atua, ia wha taunu ai foi se au nanga, ma ua maritama ia tātou te ngā lulu e lava a wale whausia ina o le malo o le atua, patalo whatu foi I le nei tae au, I susunga I whawhiangainga mo o tau Faletua, o ta mama tina matua, ia po au sina, ia le atua ona o lana whamalolonga, mai se o
lona ao e whapena ona malolo ai ia ma leo ma pui ai o tau so se mea whapena ona iai. Hallelujah. Whatalofa atu fo i le nei tai ao i paanga masani ale porkalame o whangangano Malo Isaraelu. Hei mai se ai o paanga malava ale Global Kingdom TV channel i le nei tai ao. So i fua malo lava le so i fua maua ma le lange mama ma lo le fia ma le oli le atua ma lo le tatalo ma lo fo le tapuai tai tonu lava e manuia lava o matou faiva ma tiute ia ona o la o tau tatalo ai mai se o la o tau tapuainga patalo fatu foi i le nei tai ao i a inga ma wo wai fo se tasi e fo mai ia lana asia singa po lana matamatanga fo i le nei tai au i lungo le nei ala leo. Hallelujah. Mai tau fo i o lo whapena o na ngalue le anganga o le atua o le anganga o le atua o le mana ngalue le o le atua o lo o matua ngalue i le taimi le nei. Ia ele o se isikengi la wa e join mai ai pe te mafuta mai ai le nei tai au. Ai ona o le anganga o le atua o lo o iai la mea o le vaenga o le au nanga i le nei tai au le upo le atua e mana o le atua e whaamanuia ai lo fina ngalo ma lo loto nei tai au i o tatono le mafuanga le na ua e whaatanga i nai ia ma e join mai ai le nei tai au i le tato por kalame e le whaangalo i na fo i se whaatalofa ia ma se whaafeiloa i le nei tai au i sio ma ua e kalesia e pele le loto ma le anganga li o file mo Prince of Peace AOG. Good morning. Ia le tua i le nei tai au. Waptai la o tau tatalo. Ia e mai se ai o la o tau tapuainga. Mai lava i se au pito i matua. Hallelujah. Le tapuainga ta mahama tina matua. Mai se foi o le au whainga luenga. Ia o lava i whanau talabo. Ia le atua. Ona o tau. Ia o le nei la tai au. Ia o taitonu o le aso mua. O le tatou por kalame o le whangangano Malo Isaraelu. Ia o le hafo i se upu, o le ase moli mau, o le hafo i se mea lelei, o le ama whaasoa iai i le nei tai au. Hallelujah. Tatou te whaafsai ai le atua o lana upu mo i tatou le nei tai au. Ia ai le i tuina atu i le au na le atua. E le whangalo ina fo i hallelujah whatalo whatu. I le au ngā lulue fo i le atua i le tātou ala leo le Global Kingdom TV sunga i whawhia ngainga o whanatua o le au whainga ruenga le au fola whatalo whatu ai o le afo i se tapenanga le afo i se au nanga o tapena iai o le atua e me se fo i o le princesse le ala leo le fine ia lise. Hallelujah. Ma ila tau umalava e o le nuu o le atua whapena ona o atua ai le au nanga tatou ala leo. Hallelujah. E whautai ai le atua ia ma whatalo whatu ai ma ua mana tama i le nei tai au ia te o tau umalava. Ai le tau ina atu i le au na le atua i le nei tai au ia o le a o saunia se talo ia whapena ona tu ina atu ai le au nanga ia ma le upu fo ia le atua i le nei tai au. Glory, hallelujah. Jesus. Glory, hallelujah, precious Father. We thank you, we thank you. We give you all the glory, we give you all the praise. We thank you, Father, for your grace. Your grace is sufficient for us. Hallelujah. We thank you, Lord, for your faithfulness in our lives. We thank you, Father, for your promise, that you promised to us that you will never leave us nor forsake us, but you will be with us always. Peyona yaile nei tai ao lo mātou atua, wa mātou sangisangi fia mai, ile manuia male anga lelei o la wafio yo mātou tangata. Wa mātou whaftaia te oe ona o le nei tai ao mātangofia, o le asofitu le nei o le nei masina i le tausanga
lua fe lua fa lo mātou tua o toe amatalia ai le au nanga le whangangana o le MALO ISARAELU lo mātou atua. Whawhetai lo wanga le lei, whawhetai o a aola veai i lo leo ina ma lo sausau ina i mātou i so se mea mātou te oiai ai le angata i lea o le nei aso tama wa e foa ina ma e whaupopo mai i aso whaitau lia o lo mātou kola. Whapena o na whaatino ina ai o mātou whaiva o tiute ai maise ai o mātou wola tu ina atu i se au nanga mo oi e bei o na iai le au nanga i le nei tai au. Mātou whaatai a te oe tama o na o lau leoleonga ma lau puipuinga. Whapena ai o na e toto tai mai lau susunga ia mai kuma le Faletua ia Sara e maise o le au malanga i beo na malanga atu i Samoa. Le atua lo mātou tama mātou whaatai lau leoleonga ma lau puipuinga. Whaatai foi lau sunga le whawhiangainga ma le Faletua e maise o le ainga loto le alofa tūnoa e ona le nei malumalu tama. Whawhena o na whaatino i na ai le nei ala leo. Le atua whaatai ona i la tō e le ngata i lea. Whaatai ona o paanga masani. O paanga le nei ala leo lo mātou atua. Mātou vi ia ma o mātou whane ne e ina lo suafa. A wae ta tau ma ono mea ia te oe le vi inga nei tai au. Mātou wa aia le susuru mātango fio le la. Tau sani o manu i lungo funga o la au. Ai maise o le fiala wha i mai a lau whanau i whanunga le leile nei tai au. Wa mātou maua i le malosi. Wa mātou maua i le oli a maise o le fia ia te oe lo mātou. Mātou whaftai ia te oe. Ona o le aso le nei le toe amatalia i o le au nanga i maa ua manatama. Talo tamanga leila o fiotu ina atu ia te oe. Holy Spirit, lead us and guide us today. We need you, Holy Spirit. All we need is you, Holy Spirit. Hallelujah, to lead and guide our program. Le tuanga le leila o fio whanau longo mai a lau whanau. O paanga ale nei ala leo lo mātou atua. Le ala masemia nei te whinangalo e te whamanu. Wia i o mātou loto. Ia whaia e ue lo mātou atua. Hallelujah mātou talo tama. Tuina atu i lau whamalo longa i e o mamai. Hallelujah i e o mamai tono whale mai ale ngata i lea. Tono maota malawa wai o fia maua lau sosoani. Ia abea lau upu i le nei tai au. Whapena au Natalia i se manaonga. Talo foi manatua lo nuu o Israelu. Tama whanau alo ua tunu o lo whapena o na ngā lulue. Ma ofo i na atu o lato soifua ngā lulue i tono lo nu. Wafo ini meo mana o mia i lato. Ia ngale leila o fio ma sosoani. Talo i au pā Yerusalema. Lato foi o te talo ma manatua lo nu. Ia e whamanuia ia te lato. Talo tamai e whamanuia mai le au nanga i le nei tai au. Whamanuia foi le sunga le whaiwheau ia mai le nei tai au. Mātou ngā lulu e whatasi. Fio mai oia ngā ngapa ia i le nei tai au. We welcome you, Holy Spirit, in this room. Hallelujah, le ngata ilia i totono mātou loto. Whapena ona o mātou ki liwa ina ma whaasoa ina. I le oli ma le fia la upu. Hallelujah. So ani mai o e tama. Anga leila o fio yo mātou a inga ma wo. Stasi fo e fo mai lungo le nei ala leo. Ia anga le leila o fio i lana mata mai. Hallelujah. Talo fo i tama i lau wha malo longa. Mai se o lau wha unga mana i lunga ia te mātou umalawa i le nei taia. Fo i aile me inga ia te o wha maa ngalo ni o mātou whaleto. I le soaf pele o Yesu lo mātou alii. Malo mātou whaola. Amen. Amen. Hallelujah. Yo la tu ina tu lo la ona le to ne tai au. Ia mo sana saunga foi tu sai foi mane a tato por kalame mo ile nei tai ile nei foi tu sanga ia me se foi nei tai au. Ia tu sai nga tai lea ia ole upo le tu. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, ia leli after ile tua wa tato tu feilo i foi lo mau no wa ile tua no ile lofa fa so mai o tato tapa au siri le langi
ia vi ia i pe ane suafa pele o le tatou wali a me se fo o le tatou whaolo Yesu Keriso e wa uma na whaatalofa mau whalofa atu tina o ia wa tatou tāna pā fo i tūri tā ia i le alofa ma le anga leo le tua ia ilona langi o langi se ilo lo umai na wha manuianga ia me se fo i o le wha unga ma le mana lona nganga pa ia e wha pe nao na a mata ina i tatou por kalame wha whtai le tua ia o lea fo i wa tatou tau mai ia i le nei tau sanga fōu a whetua se fuma le wha ia na so fitu ne on masina lona lua ia o le tatou fōlaunga malo lava le fōrau dangi malo fo i le whatoa toa malo le on sai ia i le tatou paanga ma tatou ana leo me se fo i ia o le tatou a inga o le Global Kingdom TV ia vi ia i le tua wha malo fo i le sunga i le a whaife au ma le Faletua ia me se fo i no foalo ia le ngata fo i lea ia o le sunga ia Pastor Mike ia ma le Faletua ia Sarah ia vi ia le li me se fo ia o le tau ina ia le atinu ia ma le tatou o ngā rue ia vi ia le tua le tai au whaftai fo i le li pa anga masani a me se fo i ia o au na le tua Faletua ia ma le kalesia ia vi ia i le tua ai o le tatou por kalame le tai au le faugagana o le MALO ISARAELU ia vi ia le tua e le lava ia ona o le ua amatamata tatou por kalame ia o le tele lava se upu le uma whawheiloa i tina ia ai ia langona man manatu ia o le a tatou amatai le upu le li le ia le tara noa mai o le upu le tua ia le tusi lea le mua no fo inga tupu aron tau pe lus fuma le lua e ina fai upu nga pe fitu ia o le ana tartar no atu ai le faugagana o le MALO ISARAELU nei tai au ia ma tele twist tatou tala ia e whawheiloa ia tatou por kalame wa le fatua a mata ia tatou a mata ia ina fai upu ia fitu o ngon pe o le uta ua torchina ia o le asoro na fitu le nei ia vi ia le li a le ala tatou tilo le afiong pa ia le tua o le tusi le a le momono fo inga tupu mta pelus fuma le lua fa mai o mea na saunia e Tavita e faia i le malumalu o mea na saunia e Tavita e faia i le malumalu ia o le mea na ngā le la amatamata i le porkalame le nei tai au ia o le tama ia o le tama lava pe o ngau fai atu tele o taimi le whenga tuai e ta ua le upu tama ia o le uru o le a inga o le tane ia ai fisiri mai tina o whele ia tina ia o le lava i tutonu i ngā ia au le tupu la langa le tupu o Tavita o ia sa pito i lunga i le MALO ISARAELU i le taimi mantua taimi le tu whaatasi lava le nu o le atua i tu ainga sifuma le lua ele io o mai le vavaenga o le nu o le atua i le taimi muli angi inga wa umar taimi o Solomona ai o le winga na lau tala le tau whai atu e matamata i prokalame nei tau sanga o le o langa tape na pena o tama po le tina o mātua mo whanau wa o i le vaenga le o le tuspa i e whaungangana le MALO ISARAELU le la whamanatu mai e ia te oe mau le tape na penanga le tamale o Tavita molona tali o Solomona ma le malumalu o le atua mo le nu o ISARAELU e whape na fo ina se whawhitai le porkalame le leitai au e whawhitai atua e whaia o masui o le tina ma le porkalame whawhitai atua i mātua o malawa a whai o e sila mai moa mai mai whafonga mai whai fo isi taimi e te tauangi e le porkalame tolo ma ua pulou ma whawhitai atu whamalo le tā pena mo whanau i le amatanga o le nei tausanga ai meise lava o whanau o whiangai ma o aonga ia peo le aso nei lo wa matanto e fo'i umana i whanau i o aonga whamalo whawhitai whapena umanava le mawhau sa ia Tavita ma le manato Tavita inga ua ngau Tavita whaile whale peo na mātara no atu i le tausanga te atu nei
Peita inga fai mai sa o ale atua ia Tavita fai lom fetalai mai le atua e tele fai se fale mo au a o te fo ina atu ma fana wina o se atali na te fai le fale mo au no ngominga na nga fai mai o le atua ia Tavita e tele fai le menga nga wilo loto man ngoi ngi rom Tavita ta pena lo ma le fale. What a man, what a king of Israel, what a man of God, what a father in a house. Prepare everything for the house of God. But God spoke to him. God revealed to David, you're not going to build a house, but one of your sons, I will give you a son. Ang manghoyeng no Tavita fai mariloto mama fai mariloto fia ta pena mea uma se yo o mai le taimi o na tari fa tele ai se matua se tama se tina ele nau ia le leisona tali iposona fa fine sana fa nau e ta pena mea uma a oele tama martina a wala fa nau ara le wa isi ia vi ia le li fa tele na ma ala fai tau tina fai mo fa mole matai nei tato por kalame. Thank you Jesus. Fai mo ona fai atu ai le o Tavita o le fale le nei o le ali ile atua o le fata fai taulanga fo le nei o le taulanga mo Israelu o fatu lo Tavita o le fale le nei o le ali ile atua o le fata fai taulanga foi mo taulanga mo Israelu e pe ana ngo famtana tua le utala i le nau o Tavita fai le fale ia ata pena lo Tavita ia awale fai ngo le fale so o le faunganga o malo Israelu fa manatu ia te oil nei tai au matato uma lava so se fa moe lava e fa pena ona ta pena i le lumanai e na o mia lava le ta pena i le taimi le nei fa ftai vi ia le li le sa ta ua foi le tina nei tai au fa ftai atu i le usunga fono foi ia le kalesia le loftu noa me se foi o suyo tatu kalesia nei ia male uso ia pastor Mike Masara ia vi ia le li msalo sa ta pena na tau sanga utona ia tu ai me se foi so se stangata sa mo sa malanga i sa mo mo fa mo nga a inga ia le fa pe e tupu lo fa mo fa ka kali ale se yo o taimi fa ia fa kwa ka penga le ai e manga o mia lava se ta penanga ia lava ta penanga ia lava le taimi ia o tu fa mo ia fa pena na so ani ia ile tua tol polom fa fta ia tu ia te ila tu we sa ta pena na tau sanga ma malanga tu sa mo po nei po fe lava lewo uman fa tau nu fa mo onisi io fa nga swafa no fo o me fa lenga ma waso fa na o fa poiponga ia vi ia ile tua ia ele tu o fo ilalo ia na malanga na maliu malioti ia ai na volta penanga the preparation e fua le manui o fa mo e lunga o tapenanga le na bo ia i o le fale o le atua o le fale o le atua le faunganga o le malo Israelu fa manatu ia to o le fata fai taulanga o le fata fai taulanga e fai e taulanga mu fa manatu la ia to le amatanga o nei tausanga fa aftai tol pulo fa aftai ia to le sa mata mai le tausanga i le masina wa te male nei masina o lo e manatu pea le fale o le atua po le maota tapua i o le atua ne o to e fa manatu atu le polkalami ia to nei tai au o le fale la o le atua le nai fa ia sauninga o le fata fai taulanga le atua o le arme fai le fata fai taulanga le atua i whengainga tuai e fai e le taulanga mo le atua e fai e le taulanga mu i le atua nga i le atua o le tu la au atu la le whaungana o le malo Israelu nei tai au
ia te oe mao mai tatou umalava mana tua le fale o le atua a e alu na le fale o le atua ia e mana tua e te le alu te tafao ai e te le alu e te show ai ia le manai o aula e manai o lo sei pe o tina por mangai o ula le ai e le anga me anga ki o fa pe e ra fu o lo ke mai mako sei le ai ada winga lau tala le fai atu ia e mautinoa e nanga tala tuspa ia e teu ia e aulelei au foi songa teu na fai mai au te teu anoa i langa i fa avelave i whainga tauranga lesi e mana tua e alu le fale o le tua e te le alu li ke vava ai solo e ke le alu foi le ke vava ai pe mangai a misi au roku pe mangai po wa fo ringa farikua wa fo ia mionga fife au wa mionga ka loku ele se me afure ka ki maka i po se raka pire ka it's not a stadium to watch rugby or any kind of sport. It's the house of God. We go there to offer our sacrifice. Ya mga kuwa la le la fa mga kuwa ku po kala me ni chai ye mga kuwa ai fa lo le tua o le fale fa ye tauranga le la sau i fa mai o le tauranga mo Israel, the burnt offering or the burnt sacrifice for Israel. Le la tanga fa tala le titi jo le vaenga le ion tato wole i le sitato fa upu tato wole i le ne tua o fa nga tauranga le fenga nga tuai e osi le taulanga i le manu o le tau tu mai ar faunga ngana e tutu watu ia te oe o nga ele ko ia yangi mangu ka ko osi le fale o le atua ale arim le kala le apostolo ma le tala ale fenga inga fou lau fainga taulanga e tu ina atu o tatou tino i le atua o le taulanga ola pa ia male malie e alu lai le atua i le fale o le atua e a vatu lau taulanga i le atua e mua lava avele o langa e ola pa ia male malie o fai atu le matou worship team e le whaapea fo i whakua alu e ka penga le kaulanga i le asusa ma luako e whai le taulanga i le asusa ai ese mea ola i le olanga i le vai aso le ie mga o mia nengo whea kuai a mga o mia le sa o male mautu male lei male lava o le tapenanga a good preparation a well prepared preparation a saula le tangata ka penga mai le fale i le vai aso a tola na taulanga i longa ola pa ia koe maalie i le atua ngai saula ia e o se kula kaulanga le sa o le makua se lau pasengi au lau taulanga ana kanga fa mama mama titi atu le winga le upule taulanga i la ulava vava ai e tana tuspa ia e winga fai Israel le taulanga e fai e la toua nga i le atua ai atalia i le atua le taulanga pero le taulanga kamane o apelu e a fio mai le atua so e a fio mai la le atua le fai mai i o le fale o le atua o le fata fai taulanga e fai e taulanga mo Israelu longa winga ua fio mai le atua ya Israelu. Remember this. A fai la na taulanga i le asa e fai i le loto momo mane nuti momoia e fai la uvi inga la worship o la tapua inga i le atua e fai le nganga atua mare fa maoni a malie la filangalo le atua ya to o ma o fai ngol tatu taulanga o nga fio mai le atua e yai ko kongo fai nga taulanga so le taulanga la lea e mo Israelu o lona winga pe a koe fa mkala le kiki upurea mo Israelu por fa parangi for Israel meaning a vakur kaulanga Israelu o nga saude o le atua ya Israelu. Okay? A vatu foi la taulanga o e ma o le tangata o le atua. So se kei me vaku ka ko kaulanga vi inga i le atua tatu tapu inga i le atua. Le ana fai mai for you and for me, meaning that o rongo winga nga upu Israelu wasau le atua e ye fa kasi ma Israelu. Wasau foi la le atua e ye fa kasi ma oe the true worshipper. Worship God in truth and in spirit, because God is spirit.
o le tua o le nganga lava ia ai tapua ai rai le tua i le nganga atua ma le whamaoni o ngā fio mai le o le tua e iai whakasi ko kongu o le kaku whainga kaulanga ma le tatu tapua inga ai ma whainga kako whaia mea umai le tua pare e leo iai le tua kele mangongo ai ia tala tuspa ia ila tala le ke wa ika mai o i o nga me fa mai fa me uma mo le tu ai le ia ile ku la nga me fa me tanga ta ile ma fau ma le lokor ka but there is no god le nga makara ngo ku ai o le lua fe lua nga makai po kala ma lua fe lua to le nga kele ngo ka ngo ku ai i va nga se tuspa ia le winga lo pu Israelu wa ia ile tu ai me uma lava fuanga umalava me umalava ala o kilo ngiri chaya o fa mafa mai ile nga pa ia cha ule me ne o le chaulanga mo Israelu longo winga what is this meaning dalo winga what is the true meaning of these two words for Israel o le longo winga e fai le chaulanga mo ko kongo le manu e ave ile tua mo Israelu right ora winga na me ne o Israelu ma e sai ko me e ka milo mai sa ule tua aru le fa pe me ta pe nga fo yo bela nga pe ngo fa ya tu ai aru fa sa ia e lore le tau danga ola pa ia mari ola pa ia mari na va ku re ra kaulanga ele fai tau danga re changa e fa pe e fai ongo o le tua get this right but e fai le tau ranga tangata e mo le tangata right yeah se fai tau fai po e ono fa moni ua wala ro tu foi o ia Solomona lo na tali ma ua fai atu ia te ia e fai le fale mo le ali le tua o Israelu wa vala watu o ia Solomona no na tali wa fai atu ia te ia e fai le fale mo le ali le tua o Israelu mo le ali le tua o Israelu tala da Tavita fai lo na tali o Solomona fai atu Tavita ia Solomona e fai le fale mo le ali le tua o Israelu o le sini me o le ano winga o le mea o le fai le fale mo le ali le tua o Israelu wa tatu mo o le tatu por kala me fa ngana malo Israelu fa me le tala Tavita o nga wa mauti no e Tavita bo umanga na kala ngo me tua na u fai mai sa o le tua ya Tavita fai ro Tavita ta penanga mai isi fai upu umanga e va mai ai fai ro Tavita ta penanga ma vala au atu ro Tavita ya Solomona sau lo watali sau nge ke fai le fale mo le ali ile tuo Israel o le fale la lea ile ma fau o tanga Israelu le mea ngai ala iong fai mai tala tuspaia so se Israelu lava e lo foi le Israelu moni so se mea lava ya lu ia i ko kongu lava Israelu le nga fai ile kala dia so se me ngofo ile Israelu e fai me su e ano fa manama ma va ai the direction ile mea la ku o Jerusalem e se me nga va ai nga o nga e consider na ko la ku o ile malumalu le nga fai e Solomona na manga o i Tavita e fai le malumalu nga fa kingo ma fai e Solomona ile taimi o Solomona le fa me tara tuspa ia fa upu ngai ono fai le fale mo le ali ile tua o Israelu o le ali ile tua o Israelu ma fau la vo tanga Israelu ke lo nga wa e sirfia ai a fai ke sirfia ko fa manga ko por kalame o le ma fau la vo tanga Israelu o e a fio fa pitoa ai le tua o le monga le osiona le nga fai ai le manu o le tua o le monga osiona fai ngoe la ko le monga o le tua au fai ai manu le wa ku wai manu le kai mire nga le ana o fa pe o le a fio mai le tua e fio mai le manu
ke fiu la e sui se mafau se kanga ka Israelu ka mininga e fai mai a fio mai ar makua e fio mai le malumalu me nga nga fai kanga e sui mafau ngai ko inga ngai lo makua o le o ai le farsa ele a fai nga ya o nga finga wa o mai au ia o matua pe ngo fai ko e ramosa pe e fakasamba o yo kama e me kisi ma yo i kinga ale o nga wa o mai ai e o i farsa mafau ngi tanga matua ade o ka ko mai fu chacho i chacho vai kaimi de o ka ko fa pe o le malu le o le tua le nga fetala ai tala tuspa ia e fa mai ele fio le tua i le malu e fa i lima o nga yeno nga winga ke le na se uma o ka ngone fa makara la chichi choi ale winga me le fa mai faile fale pe faile malu mo le li le tua o Israelu e yaila le kaimi la vale finging tua pe ngo ko fo yaku faile fale le o le fale o le tua o le li le tua o Israelu o maila Israelu ile mafo fava Israelu nga kaimi o ila ko ke feilo ai male tua ila ko feilo ai male tua. Remember this teaching of the Bible. I'm teaching from the Old Testament. Ile mafo ele mafinga ko suia na le mafo fa Israelu le kaiminga em finga ko suia mai kaiminga o ka ko o mafo fa Israelu ko fa ko ele mafin suia sesi fa pe nga fo ila tsa tsonunga oi le la na ka ngo ko so mai tsa la Yesu le fa mai tsa tuspa ia le fa kwa mangi ya ngo fa ko ia ki oi ele ma foi nga suia sesi lo tsa tsonunga ma lo tsa tsonunga pe fa i wa makwa ma wa ni fa vai o lo ka komunga ya ki oi na va ma ulava ka ke fa pe ni ai le o le fale fa ia lima o le fale o le malu kingo o le malu o le nganga sa o le tala ai sea inga ia awangi o le tala Yesu e pui ai au kevisiano. Listen to this sayings of the Bible said by Jesus Christ and the word of God ele fia ngofo le tua i se fale fai lima ai sea langa peo ngofo ya tu o le maku ar mafofo le sila elu fenging puai ai o maila ya kako nga ko fa pea da ia nga o le aso sa o le malumalu ia o ko i loa nga fai ka ulanga o la pa ia mari ne ai ele nga na sa pe nga na skonga ina sfiku ne ai ele se ilonga se ia malumalu fa kwa fa pa ia ma ola mari la ka ulanga ne ai o le winga nga tala Yesu langa o mai ka ko vai kaimi wa fai mai tero tanga o i farsa wa ofur of pa ai wa pa ia malie maona ka ulanga ai mai da sunga fu e kauda skonga ai pura ka finga long ka ulanga pura ka finga long oranga no o le kalanga Yesu e fa tau mo tau i le kaimi ngai o le so kanga mo tau male fenga inga kuai o le mafau o sekir ka pe mo fai aku o le alu Israelu fa fonga mai ia tofine alise mai la to mo malanga Israelu e ke role leia fa ma ngianga lo kale le fai aku o le Israelu o seki fa perma fa le Israelu e seki ia fa penga e ke fiu ko e diu ai au fa langa pio e pio fo ia pio ka ko ai au langa seki ma fa le Israelu fenga inga tuai ma kwa ma kua pa pe ngana sila mai Yesu nga mau sila mai Yesu ya oi ma au de timing ngai au fo ia ma seki ro ma fo le menga ki ai e seki ia inga o le fale la leo wo fa mai Tavita rona tari o le fale o mo le tua po le li le tua o Israel o le fale lea e mana awai le tua e mana awai Yesu ya te oe mau o lea kingo lea a fai taura tina fai po iwa fa mori Fauta ua whana wina le atali i mo oe o le tangata file mo lava ia o te avatua ia te ia le file mo ia te ila tau uma e whai o ia mo la tau file e vangavanga ia mai ia te ia
Awa o lona ingo o Solomona. O te avatu fo i le tofi le mu ma le mapusanga ia Israelu. I lana no fua inga. O i le taimi o Solomona wa ngai a ke o era kuspa ia. O i le taimi o Solomona le vaenga muri lava o le mau. Fa mai o te avatu fo i le tofi le mu ma le mapusanga ia Israelu i lana no fua inga. Aisea. Langa nga sao pe ngo fa tu tau sang ke ngi po tau sang yang tu atu nga sao le fa ingoa ina e Tavita ma le tinao Solomona o kamale o Solomona nga sao le le fa ingoa inga o ke le o lo pe fa fe nga fa ingoa e Tavita ma le tinao Solomona tamale o Solomona pe nga fa ingoa se fa dinga po le arko inga fa ingoa ai wa nga fa pe nga fa ingoa nga o lau fa nau ma lau fa nau a le fai ngoa le ngoro ka mamaro ki nga po se ngo sisi a le mangai yo mer ko me ki o fai ngoa le fa linga mai le tua fa pe nga le me ne fai ngoa lo e Tavita ma le tinao Solomona i le ngoa Solomona o le winga o le upu Solomona i fa e peru o le peace o le file mu ne ana mo fai mai tala just pa i le fai upu le iva le la toi fai tau tu tina fa mo Pauta wa fana wina le atali mo oe. O le tangata file mu lava ia. O te avatua ia te ia le file mu ia te ila tau uma e fai o ia mo la tau fili e vanga ia mai ia te ia. A wā o lona ingoa o Solomona. O te avatu fo i le toa file mu ma le mapusanga ia i Israelu i lana no fua inga. Au tau te o whana wina na tali i mo oe o le tangata file mu lava ia. O te vatu ia te ia le file mu ia i la tau uma o e whai o ia ma fili e vanga i mai ia te ia. Whanau o e Tavita le tali i ngoi a Solomona e le tangata o matua file mu wa o ia aisea langa e au mai e le tua le file mu. O le si fui mene le o ongan whaungana na malo Israelu ni chai au. Te Tilaulelei ai vai foi le isi ke me ai fai nganga lau whanau. A fai nganga lau whanau e ke vai e kuae pe e kupu merka me kiki pe e muri ale ngo. Le wingo no ngai ngoa. Pe o me finga o le o onga foi mo tato uma lava e include ourselves. Ka ko uma lava e be careful le fai ngoingo tato whanau. Whanau me va pena. Le fai mai i tala tuspa ia ki whanga winga le atali i ngoi a Solomona. E makua file mua o ia. Saurare i o le siwai mo le verse. O ke wakua ia ke ia le file mu. File mu na i lea. E le ngaka i le file mu o le kama. Ai file mu o i maunga fili. Mai e kam whai e vanga vangai mai o ia. File mu o i marengu. E wakua i le toa fimalu file mu male mapusanga i le nuu e fōringa mai la o le taimi o Tavita wale kau kei loa umana o le taimi ngā vesi taua o le taimi o Solomona o le kaimi o le file mu o taua o taua foi ngā tauina e Tavita e le ngi kaua ka vika o le sise nā Tavita ia ngā mai ele atua is time of wars and battles. Le sise na Solomona, whikau i le leia mare ingo Solomona, o le taimi o le tofe maalie, ma le taimi o le mapusanga, o le nu o Israel. Se fesili mai na ikia, o le ale winga o ngei mea, e pule ale atua i anga kaimi, pule ale atua, mangkua le winga lo pu Israel, o le iai o le atua ma Israel. Pe kau Israelu e pule ale atua. Pe file mu Israelu e pule ale atua. Pe so wa Israelu pule ale atua. Nga iei male atua. Po lava ko inga mea e pule ale atua. Aisa, Israel is with God. And God is with Israel. Tala lawa makanga kau ko mali e pule vesir ke mingi. E pule ale atua kai minga makai de kaua pule foi le atua kai me umai de kaua. Kuwa i sore kanga ka Israel ma isi kanga ka lalangi ia pare mia sko inga o Benjamin. Kuwa i solo ai pule ale atua. Se ko
fa ve vese le tua le vaenga le se ka ko ko lo ko le langi la ia le tua yang folanga ia le tua vai mi ngoi ia isala elu le aise ku o le langi a ko ngam fain ka ofia ia ka maro fain langa plan ku wa ia le media ai fai ia isala elu aise a e mo ki ngore le kuspa ia e ke lo le vaenga i te tu ai pe te tu le media pe te tu i fai unga ale nu o le tua oro iai pe le tua i lona nu mena le ke manga fa to e fangu ya to em fai lo ya to i le vaenga le o tatu o ngole fangu ngana le malo Israelu o le sisi na Tavita o le sisi na taua o le sisi na Solomona o le sisi na o le file mu ai kilo na me fisili mai kia ma ngai ia pe fa pe le o ke ya o i la fa long why ai sa me wani file mu si se Solomona le ra ko va kia o e kele me ai kasia me ko va kia o ka penga Tavita ke me fai unga la va o langa no fo inga ka penga Tavita e fai le me ta o le a o le fale o le ali i le tua o Israelu a faila le fale o le tua o nga file mu le a o le taita inga male nu o le tua manga kua le fale la le loma na lo loma e fai o nga file mu le o tangata o le tua male nu o le tua i le kaime ko e fai le fale ai a maka nga vesi fafo le lalo langi le kaime ne a ho oro kaime Solomon ko fai le malumalu o le tua o le mea fio mai le tua o le mea iai le file mu o le tua. Whafonga, a whaila ke kaumi au kaua, alu i le fale o le atua, alu i le malu o le atua, alu i le atua, e ke mauai le file mu, nanga o le atua nga fōa i mai o le alii o le file mu. God gave his son. Wau whanau mo tātou le tama o fōa, ina mai mo tātou le atali. Fa nau mo oe ma u le tama o le tama ingoia Emmanuelu o ro iai le file mu o le atua a ve vesi la oe malau a inga o lau fa nau ma tangata o lau tua oi ma ko anga e alu i le atua ko anga e alu le malu o le atua a ko anga e alu i le fale o le atua fa fongana ni mele fa mo le nau fai mai isi tangata ia le fai merkar kuspa ia e le o farisa e le o malu o kangaka ia aka kore o e loku kaka ia o kaka ia o lango so kanga ile atua bai a fai ai sa o lau kalanga mala kalanga pe afrika ko kalanga a fai ai sa o lau talanga o sa onga o lau kalanga pe fa pe o le malu o le nganga pa i o le atua fia fio ile atua e ke fia lu loku ke fia le loku ai sa langa am kwa fa le nganga kele oi e ke fia ma fu ko iska ka fa le nganga ai a fa kingo kele oi e ke fia e ke le yan se loku ang nanga o ngaka yo loku ngaka le fia yo i me fa le nganga e ke fia ke alu i me ka kingo fia ke maka ki vi mai ngofo fa mai e le ai le fa mai e le malu la le o malu ngai a le malu nga ai maka ki vi ngai ka polo le sa ngai alu solo fai au shopping o lau shopping day is Sunday. Aisa, nanga you care about the body. Al ka ngaka la fa le nganga. Le fai mai o malu le nganga. Se fia alu le nganga le mai le nganga. E fia alu le nganga le mai le tangata fa le nganga. Ave vesi la lo tangata. Ngai loro ra ia oi de ai ai le mere misi aleluia. Ongo aso vai aso ari kingo. Aleluia ai mere misi. Manga mero walu da sa ke alu fanga mai lo nganga ke sau. Lu i mai au ana ke ma losi fa le nganga. Ya. Ni. Fai lo fa le ole tua wa loa e ka ngaka Israelu. Oi ka fefe o le fale le fio ile tua. O mai le file mo le tua o mai fo le tala le leia Yesu ya ke o ma pa wanga me ke file mo o ke file mo pa ko fa kanga Yesu lo roko kanga Yesu yo tatu tangata o sa i le fa ko kala le ka fa ka le riska ko ma fa so e lo tangata moni o le malo le tua e fia o i le me ma fuka i kanga o le malo le tua. Let me tell you something. And let me remind you something.
o le mea e loa ai le tangata o le malo le atua, o le lotua le atua le whaatui le lalorangi, o ingahe o e poto maufanga ia i tangata moni o le malo. A whaila o e tangata moni o le malo le atua, ai ke whainga ruenga mai na sunga fua whaasoro a koa i mana sa, ai ke le fia alu i se wharisa, ai whai mai o oe ka mongi o le malo, e i lor wha maungi anga mongi o le kangaka o le malo, o lo uwa aie i le sa, o lo uwa aie i le sa, o ingai lo ai ka mongi o le malo, pe ngo whai aku ka mongi o le malo, e i loan mea nei o i kangaka whareanganga, ma i loan mea nei whanga i whareanganga. Na whai kauris whai upu whai pas fulu whamane mona. O ia na te whaia le whale mo lo uingoa. E whai fo o ia mo ua talii. E whai fo ia o mo na tama. O te whātu mawina fo ile no fo alii o lona malo ia Israelu e whavavau. Whaawau le polo misia le atua ma whea ngai ngā le atua. O mga whai le apela amon wha solo mai a kau mai a kawika. Leo fo koe whai a solo mona. Whafonga. O te whaatu mawina fo ile no fo alii o lona malo ia Israelu e whaavavau. Whaavavau. Ai same a ringi whaku mawinga e le atua le ngofo alii o le malo ia Solomonga. Ai sea, nanga ke wawa i le vaenga mua le mau. Se fe kau wha mon mona i nanga lainga ngai kau mai le atali i man tama. E whai foi o ia mo ua tali. E whai foi ia o mo na tama. E whai foi o ia mo ua tali. E whai foi ia o mo na tama. Nga ke whai ala le whale o lo ungoa. E ka uai lo ungoa. Ai sea, langa o solo monga Tavita, o solo monga. Ele nga o ele so wakari. O wakua ki kausi. Ale kari i oa. O le kama oa. Mea langa lenga ku mau tangata. Ku mau lenga fuaria tangata. Ku mau le vala winga tangata. E tu mau le tangata e kama i le atua. Ai o le akali i o le atua. Ma le afafinge o le atua. Mangkura kari e ku maua. Po fea me e ku maua. A son is still a son. A daughter is still a daughter. E ku mau le akali. Po le afafinge. E le mawhai o ngā vaisea. O fea me aru iai. A kari ma finge a whaifo i ke maua. Mengi po karame o fe me kausola iai. E ku maua oi. Pe ke kaumawhai a ki sola e se malau ka māmalau ki ngā. E ku maua o oe au rea kari i ma rea finge. Whape ngā umaka ko. A kari i ma whafinge o rea tua. E ka uro rea tua ka kama. Ka umai e rea tua o oe o ngā kari i ma ngā finge. E ka kauranga e ku mau. Ka ko ku mau. Tu mau le vala uina. Tu mau le i le tōwhinga le tua. Tu mau le mea lofa le tua. A mea ngā ringa maa fuang ku mau le. E ngo whaali i leo tangata leo le malo o Israelu e whaavavau. Resi vai ngai ngā. E tu mau ai whaavavau le ngo whaali i lea onga o le atua. E whaavavau mea onga o le atua. Whaavavau fo i oe onga o le atua. E lua la whaavavau leo karangoa i e onga ko whaitau leo resi mau. E lua whaavavau ngai ka urko sipaia. O le whaavavau i le manuia. Ma le whaavavau i le malaia. A e ku maura ma e whiriwhiri le atua. E ke ku maua e whaku mauinga oe le atua. E ku mau e whaavavau le manguia oe. A e le whiriwhiri le atua. Ma e kali e Yesu e whaimari in whaora e rau soifua. Ea, e le ku maura oe. Na whaitau whai pasifuru rua whamone mone. Tau ina ia fōwa ia te oe ele ali o le poto ma le mawhauwhau. Ma ia poloa ia te oe ia Israelu. Ina ia e tausi le tūla whono le ali ilo atua. Tala rea Tavita whai no na tari o Solomona. Tau inga ia fōwa ia le ali o le poto ma le mawhauwhau ia te oe. Ma ia poloa ia te oe ia Israelu. Ina ia e tausi le tūla whono le ali ilo atua. Ia kele ia whamon manga le maure ane au kako aku ia ngā le vaenga muri vaenga singa vaenga leo te mana o
Whamanatu ia te oe, ia ore amakanga o le tātou por kalame o le whamungana na malo Israelu. Whai mai, o ai kau whaikau whapalangi ma whasora kui kua aku. O na vala au wina o le atua e te pule i le nuu, o le mafua anga o le vala wina o le atua Solomona, tana lea Tavita na whai ai, inga ia e loa pea kausi kura fono ma poloa inga le atua. Tau anga me nea fsosongi kia ele verse leo. O ngā vala au wina o e ke pūlea le ngu o Israelu, o le mele e wha manatu mai ai, i ake o e Solomonga, o le ngwinga o le upu Israelu, o le atua le kukongo Israelu. Ia e loa foi, e ke mawhaia lo vala au winga, pe a whai e ke kausi pea, ma e wha longo me usika i kura fongo poro inga le atua. Because God will help you. Aisea, langa o le vala uwina, e le se vala uwinga o e vala uwina a le atua. E le vala uwinga, e le se vala uwinga fo ia uli Solomon. It's not my calling. It's God's calling. A vala uwinga na o e ke pu lea le ngu lea, nga e loa na i o le ngu, e le se ngu o kako, o le ngu o le atua. A vala uwinga o e le atua, i se filifilinga le atua, po se kofinga le atua. Kusa e ui mai le atua i lau faife au. Kofila ia oe, a ia e makingoa, e le se kofinga au, se kofinga sunga i whawhengainga, po se kofinga oe, po se kofinga ar kako loku, po se kofinga ar kako mkanga ruenga, po se kofinga ar kako ainga, le ai, o le kofinga le atua, kaunga iei le atua i kongo nanga calling, ma o kia mauki ngoa lai oe, o le mewhaia oe, kausi pea kura fongo, ma usi kai poro inga le atua, ma whaama wa nalo pea lo roko, ma ia e loa pea, vala au lia le atua i lo oranga i soma. Kaimi oma so oma. Hallelujah. Se ve kawhi pusu tonu wha manmore. Ona manuwi ai lea o oe, pe a whai e te tausi, e whai ai tu la fono ma whaamsinonga, na polo ai mai ai lea li ia Mose, ia Israelu, ia whama alosi ma ia lo tutele, aua le fefe, aua le matau. E whai ala me o tu la fono mbora inga le atua, mauki ngoa lava, ele misi lo manguia. Ele misi lo manguia. E manguia ai oe. Pea e kausi ai kura fongo, polo inga mwhamasingonga, wha peo ngā polo a ima i ai le atua ia Mose, ia Israelu. Mei a le atua, whaku ia, fei le atua ia Mose, whaku ia Israelu, whai mai wheleo le atua ia Iosua, inga ua umar kai mea Mose, koe whikalai mai a le atua, ni whikalainga lava le kasi, leo koe whamangaku mai a Tavita, i longa akali o Solomonga, ia e loko kele. Le sau e whema ia e wha ma losi maloko kele. Au ai ke fefe, au al makau. Au al fefe, au al makau. Kala ngā le atua ngā whaiaku ia Mose e whaiatu i le nuo o Israelu. A e ku maila, a e kausi ke manguia. A o mea ke koe whamangaku ia ki oe. Mea lea, son, do not be afraid. Have no fear. Be strong and of good courage. Why? Whamalosi maloto tele. Awar fefe, awar makau. Yeah. Whaungana na malo Israelu. Kere ngaka o ile li, familia li, ie le tua, wa, hallelujah, praise the Lord. Ar fefe, maka fefe ia. Pala ai ia. Halu whaimera na langi. Ka se leo mare. Kiususu mare, loko kele mare. Loko, hallelujah. La se fia malose la langi. Fala la solo lima. Fea koe sa whai mea le li. Ka se pala ai. Fea mai. Kai ai. Vai asi o kari. Ai le ilo si o fin se mea. Wa kiri e inga e le ilo se mea. Ilo whai mea ki le ilo se mea. Whai mai nori tangata e vai. O ke le ilo se mea. O ke makiva ya. Whai mai ara ia. I have no God. I just say these things without me knowing personally, by faith and trusting, there is God in me. E iai le tua e mawhai mea uma. Au ke fefe, au ke makau. E whamalosi maloko kele.
Fai si fe aure ngai aso. Fe aure ku ya o. E fa malu si malu ke le lase me o va ko le tu ki ngalu ngi ka usanga. A fai mai le ora nganga pa yo le tu ki au le maksa ma ki o mai. E mai le tu le malus. Ai fai e o ma fa malus. E le fa malus o le tu. God will give us power and strength, but we strengthen ourselves. Ele fosia ele ko ke kulunga sa fai poka lame. Ele fosia ele tu ke kulunga ke launga. Ele fosia ele ko ke kulunga ke le loku. Ele fosia ele tu ke kulunga ku ka se me fanga isesi. O ya aleluia. Ka ngo walu i loku ni ka usanga. Nga kuwa kwa ilunga ya lulu ki fano ko buye he malo sia walu ai sia na foi nei le tua e fo ya kula le tua ya o ma de malo si o e foi me ka o fa malo si ma fa lo ko kele o ya o God will never force us nanga le ke ka ukala aka ko ngi kuspa ia o ma kwa mi kwa ris ka pokola par ka le ka ukala ele fosia o le tua o leva ngamele tu manus awa mo musu fefe para ai sola na vai a mera que kala mo ko ya oi au ke fefe na bo ke fefe au ke maka fa malo si malo to tele ke lo ele si mena ale ke le lo amen e fai le loko le mea a mea fai mai e tala just pa ia o le mea ye le loko e la wala fai ai a maliu mai sa mo ngai fai mai angi loko ka ua o ka ke o afea ka ke o kai au ko ka kai au si ka penga meia ka ke o ka kai au mi ngoi rosu al pasese ai se ala ngalo loko yai ai fi wala si kai me fe aku loko ka ke o loko fe me loko le ai o vai fa ta ngi aso o mar ka fa ngalu ka mo moe locho me fa me locho ka ke o fun kalo ai o va ngala o ye de sa o me anga si ka kalo ele fa pesa me ai o me uma ka ko a fa me ngi ele sa o ne ele sa bala winga kalo ba ki de aro vai ka fai sufi fa o mai fa mo Ua polo ai fo Tavita ia li umo Israelu. Efeso soani ya Solomona lona tali ua fa ape atu. Polo ai fo Tavita ia li umo Israelu fa mole se o ko feso soani ange se o ka kari. Fa umar ka po kala mer fa ngano malo Israelu ni chai o man ni yaso. E manga o mia e ka feso soani. Mga umia mako fifi au sosoami e o i tupo o le lu o Israelu e mga umia sosoami e le fi ko kasi man nei bo maka penga ele tu e ka vika me umanava me uma wipo mao aulo a lio o la aure a lasi me umanava ka penga mana au kalai maa mana au kufunga mana au faya umari fale ka penga uma me uma lava ka penga ai ko yoso ka vika ko faukua o ali ia o leaders fa uma ko ira kala de leaders kai irmu a uma ka penga uma ka uma ai re io i kai ya ka kire yo pe feme o yele va vere poco ko ino ka vika ele fa mkala kele mer kuspaia a isi kemi e fe ku da inga kai ai ko question for ida inga kai ia de kupu ia eu foi ngi kemi question na inga kai fe ai question mai na ware ele o kire skala na ko fa kala kiki e question mai na ali silia o ali uma yo rangu ya David said I've prepared everything. I've got a vision from God and everything was prepared. Uma fai pau warmenia ya o ko loko mai me ke fai ako fa mai loko inga kai yo salai lai me ke finga ngalo ai na wa fionga tu na sunga tai na sunga di fa fenga
lau sunga de pule la me ke loko fai pau war kala ka vika fai ia o ko waro rofa ia ko fiso swangi ya Solomona te fai ngor mene nanga are ai fo iro ko kau au ele kur mene leaders kai kalisia fa pokongo me uma ve ma fai se nga ma ko fi au fai se me se va ga nga wo ye do ko yo e se va nga wo ye do ko agreement ai agree me uma fa ari me ile tua ya kavika ole ka fa inga ko le vision ande tua nga mai ya kavika ele fai e o fale e fai e Solomon ainga ka penga ka vika me uma lava e fe so soangi i ronga kari e mga umia e chai mga umia o au nane tua e a inga kai e ase menga kai au ki kai e fa penga o oe ya nga o oe ya malau department e lelei nga o kouare nanga ki fai alo fa penga nga o oe ya lo e ko mumu ya lo e ika ya lo ko fe mai angare ai o ko angare ai ya ne ai tau ke ngā rua wha akasi so soanga. A ware wha adinga uku wako e lea tua i tamaa wha akasi e maritina au re whare. Hallelujah. Bi ia oe wha wawau lea tua. Wha aftai tele lau upu wa a o ma o a im wha tonu wha poto ai mātou. Wau mea ai whare nganga wa e lau mai wha aftai tele i lea wanoa o lunga o lau o ai nei. Tufa tu ai ma ua fatasi ai ma ngā ruenga alau au na ya Pastor Mike ma ngā ruenga di lilo le mana o lo nganga pa ia fa matala loto au ma tu fa matala tala wa fionga lilo fa alia lo mana yo tangata fa fitai boila to e na mai mo mai ia matatalo mai ma fa ma losi mai i ia oe fa fa manuia le au nanga le ie wa matai nei fa manuia le ie lau au na ya freti man Faletua man no foalo male kanesia fa manuia Pastor Mike Masara male fa na manuia au na umore ngasolo mai ile neiva yaso mai se fu nei tau sanga fa manuia o macho wa inga o kanesia au na wo ma pa anga fa manuia le ia ia ina se loto masianga ia wha marosia i mātou i lau upu. Wha ngalo fo iso mātou si. Ia iache o elevi inga e wha vavau Yesu le lei. Amen. Amen. Ia vi ia le tua, whafti tele lava, ia molo au ai mai, i nei tai au mane. Ia su tatu toi whilo ai, i se taimi o iluma pe atu sorfina ngalo le tua. Ia mori tatu po kalame masani, o le whaunga ngana o le MALO ISARAELU. Ia lofa tele atu le tua manuia, au fuafuanga uma matoenga o nei yasu. God bless. Shalom, shalom.